Neli Karbi Daily News Channel along pen Thare Akash Rongpi, neli non kedo Mahamaya constituency kaparlo Dongmukak Dopor Timung arong si do, Church of Christ School athengno. Pini neli nanglitum kadokave aphan isi birta keme nangkevanpi abirta abang lahenlo. Non hetjong Dongmukak ahavar along pen isi ovimi alunsepi klangpon do, abangke manut kaprek kali, neli bangso sami Dengjir Rongpipi amatlo, lasi pini neli dak bangso Dengjir Rongpipi ahem nangkahumri abang lalo, alangli pen bangso alamthe alangli non, kopi ke alangli non la lunjir kabonda pon haihui alamthe aputhak isi hini kachingki kachethan ponji aphansi neli bangso Dengjir Rongpipi ahem nangpadiklo. Lasi aphrangsi kadokave nelitum chingki chethan ponpe aphrang aphrang nelitum Karbi Daily News Channel ahin pen nelitum sami Dengjir Rongpipi lapen api lapen apu atum aphan nelitum ahin pen karcho ponji aphansi aphrangsi por en pon do. Puthot nelitum chihut chiput ponpe aphrang aphrang nelitum pachini pon ikpo, pu abang e bangso Dengjir Rongpipi lo, alangli lunsepi non kethurmi ovimi lunsepi, lapen pu abangke asang, lapu abangke sami Dengjir Rongpipi asarpi lo. Lapen lapu abangke bangso Dengjir Rongpipi aphan la lunjir kethan pare mate athan kuru abang phik lo. Si non puthot nelitum ahin pen aphrangsi man kedo Karbi apo pen bangso Dengjir aphansi archo pon ikpo. Kardom bangso. Kardom. Ya puthot. Sarpi, Sangpi Singtu Beypi aphansi archo pon ikpo. Kardom. Puthot bangso Dengjir Rongpipi athan kuru aphansi nelitum Karbi Daily News Channel ahin pen man kedo Karbi apo pen archo pon ikpo. Kardom. Bangso Dengjir Rongpipi pensi lamthe isi hini ves tame chihut chiput asai angdeng pangcheng pon ikpo, lasi aphrangsi Karbi Daily News Channel kelang arat aphan, alangliphan amethang methang amen kepachechini retji aphansi neli porpi pon do. Si bangso nangli men Karbi Daily News kelang arat aphan kadokave aphan nangli chepachini tha. Neli men ke Dengjir Rongpipi. Choro lo. Puthot pu asarpi aphan sitame Karbi Daily News kelang arat aphan chepachini aphansi. Oh, neli men ke Singtu Beypi. Choro lo. Puthot pu than kuru aphan sitame methang methang amen chepachini ponji aphansi. Neli men ke Protima Teronpi. Protima Teronpi. Si choro pik lo, nanglitum bangthom aphan sitame, nelitum pini labangso chihut chiput ajai mek kevangji pen nanglitum nelitum aphan kanghon, nelitum aphan nangchingki nangchethan aphan apor nangchipi pon thekpo, choro parpik lo. Si puthot neli thihek pensi bangso Dengjir Rongpipi aphan karju pon kangtung, mate Karbi Daily News arat kelang arat aphan pachini pon kangtung abang lahelo. Si alangliphan chihut ponpe aphrang aphrangsi, si non bangso Dengjir Rongpipi aphansi methang men pachethan aphansi Karbi Daily News kelang arat aphan methang men pachethan aphansi chiningri lo. Neli men ke Dengjir Rongpipi. Nangli kecharli a school amen kosonlo? Krijoti English School. Nangli ko-an angdengsi kecharlilo non? Class 8. Class 8 si charli bom dei. Ta, nangli hem abang ko-an arleng do? Neli po do, neli e, neli pai, neli ni, neli te. Ano lo bang? Kalang dei. Si nangli kaike, nangli keklem kedam asai, nangli ning kehang kopilo ne? Pachini tha. Ahut pen hem hai arkok dundun, pen lapen? Pule ingthi dundun. Kalang dei. Oh. Puthot bangso Dengjir Rongpipi aphan neli arju pon thu ikpo. Nangli jirkep alun, alunjir bondai mate sonsi pon mate release etlo. Laso along nangli jirkep a pusi pulo, lasi laso alun ajirkep amen kosonson iklo? Nangli kelun tang alun la jirkep lo pusi pu, laso ajir nangli jir amen, alunjir amen. Si Thare Po Nangke. Oh, kechengsi le hedi. Adunthu. Nangju Haihe. Nangri Ro. Lapen? Cholo nangli kacheteng ni rem son la doi kopo. Si nanglitum nangsi bangso Dengjir alangli lun nanglitum arju-ik pulo tangte nanglitum YouTube channel along sitame nanglitum Dengjir Rongpipi pu nanglitum search pon te nanglitum arju pon long ikji. Bangso nangli la lunjir kep ke-release tang along pen mate kepaklang tang along pen nangli komatne pen lunjir kapachethak lapuson do-iklo ma? Dolo. Komat ma pen lo neli nangli pachini thak ke Karbi Daily News kelang arat atum aphan. Raju Tisso. Lapen? Raju Ronghang. Lapen? Sarlongki. Lapen? Ikren Sing. Kalang dei. Sopinso pensi nangli pachethak lok lang dei. So-arloso pen kapachethak lapuson do-iklo ma, ma avelang? Avelang. Avelang dei. Te nangli jongjong ke alunjir, jir ko-an dolo nangli nurvet alunjir? Jirni. Jirni do-iklo dei. Si chorolo bangso tumhan klardak alam pachini ponpo. Si puthot neli nangphan ko nang-arjuthuipo. Nangliphan konane lason rong aje mate nane meipi, mei meeting kadokave along nangliphan nangchopha pon do-iklo ma la alunjir kaparjuji aphan? Dolo. Konatlo neli pachini-ik tha? Zonal Festival. Konane? Rasinja Aklam. Oh, Rasinja Aklam chokedamtang Zonal Festival alongsi nangliphan nangchopha pon-iklo dei. Tangte nangli halabangso rong aje along nangli jir ko-an lo lun kelun tekang ke? Jirni. Alunjir amen nangli ning dolang ma? Dolang. Kosonson neli? Piching Acharnam lapen? Lapen Nangkanghon. Ala, jirni si lun tekang dei. Tangte nangliphan hadak nangchopha pen nangli hadak kedun pen, nangli lun kelun pen nangli hadak kaphere katherak lapuson do-ik ma? Phere-ik abang ke do. Asapso lalo, kecheng lang pusi, kecheng lang pusi asapso lason kaphere katherak do-ik kok tahai lo. Si choklo, labang non aphrang abang ji aning abang ke lason courage dopon bompo, mate lason kaphere therak abang ta kom-ik bompo. Si nangliphan laso chopha along pen nangli ning arong ma ning arong re? Hadak nangli lun dam along pen. Ning arong. Ning arongpik ano dei. Lasi kalang ahok, nelitum theklo pulote. Lason nani lason arleng ke-ong ma pine mei meeting alongsi lun dun long kan dun long mate pine lo pulo tangte asapso monit atum lun damde kan damde kose katherak kaphere lapuson dodo. Sitame lun damde kan damde pulote si asapso ning kachekarong dodo. Si puthot nangliphan bo so si arjuthuipo, si non. Tangte bangso nangli la jirkep alunjir kapaklang pon along halabangso alunjir konane film along mane nani video album along nanglunjir kepon dolo ma, komat netum nangkehang pon pen labangso alo, pini video film mate lason kepaklang pon dolo ma? Album abang dolo. Kalang dei, film along abang ke avelang dei. Avelang. Dobompo non aphrang kevangji arni kadokave atum sitame nangliphan non nangchini bompo, nangli non si kethur milang lapen nangli arta avedet lang pulo, lasi nangli ansose si paphrang nonpo pusi neli tangte nangliphan hirjume pijir-iklo. Lasi nangli lunjir koloso production atum si kepon-iklo neli? Mavi Cine Production. Mavi Cine Production Tarabasa. Athai Montu Kro atum si, bangso lunjir pon-iklo dei. Si bangso lunjir, koloso lunjir abang si nangli lunjir alanglitum athai Montu Kro atum kepon-iklo? Nangju Haihe. Nangju Haihe pu alunjir dei. Si nangli chechini ma bangso laso Nangju Haihe pu video album along komat abangphu bangphi atum si kacheparjam-iklo ne? Chechini ma? Prem Tokbi lapen, Lapen? Karabi. Oh, Karabi Phangchopi. Oh, alanglitum si cheparjam ponlo dei. Si tangte bangso nang kaike la hem along lapen rong along nani kedam ahut nangli la, nangli ning kehang asai, mate nang ning kehang akam abang ko pilon dei labangso aputhak, bangso nangning ke nangli keklem kedam asai, nangning kehang akam asai abang nangli Karbi Daily News kelang arat aphan pachini-ikji ma? Kekan kelun. Lapen? Lapen kitun kedang lahai ning hang he. Oh, mo arnisi bak ke kitun kedang chumisen jibon, kitun kedang ta thek ta ho. Lasi mo arnisi bak ke ne ta vangpo, nang kitun kedang ana chonangji lang. Lapen bangso nang aim in life mate nang kai along akemang ason abang kopi ne dei? Nang Lunsepi. Lunsepi. Lunsepi si kecheman kangtung. Ta chorolo, chorolo, nangli lunsepi si keman kangtung pulo. Lasi non nangli keman kangtung chot kali, neli ahin pen abang keman-etlo pusi neli pudam ingtung. Athe nangli chiklo jon throksi vet angbong pensi nangli ningkan sita pleng pleng ko pensi nangli jirkep alun abang nangli pa-release detlo. Lasi laso abang nangli lunsepi si kemang kali, lunsepi si non nangli kemang akam non pen ta pleng pon-etlo dei. Nangli arta ningkan 13 pensi nangli lunsepi akemang abang nangli pleng pon-etlo pusi neli ahin pen nangpu pon ingtung mate jong pon ingtunglo. Lasi chorolo, lasi puthot neli Thankuru aphan si neli isi lamthe si arju pon thu-ikpo. Lasi neli pu akhai pi Protima Teronpi aphan neli, mate labangso Dengjir Rongpipi Thankuru aphan neli karju pon kangtung ma lalo. Si ne nangli la lun collection, mate labangso lunjir kapangrum, lapen nangli lunjir konat si kelong ma, labangso aputhak nangli ne Karbi Daily News kelang arat aphan nangli than pachini-ikji ma? Mane neli labangso alun mane neli nasi mane pu thekthe ta bor-i ra. Oh, nangli methang masi ketok. Neli methang masi ketok. Ati-ot abang ke? Ati-ot ta. Nangli methang. Lamthe ta neli methang masi. Nangli methang. Methang masi tokbom. Lapen neli non het pule laso alun ketok kali. 1986 aningkan along, 86, 87 pen neli sahai ke bonta. Ningkan 20, ningkan 23 aphrang ke si nangli kabonta mate kasonse pon. Oh. Sangse pa. Halaso ahut pen nangli akemang pen vangbom, vangbom, vangbom si non abang nangli kai kemang along. Nangli ketok alunjir tame klangponlo, plengpon-iklo. Lasi nangliphan ahirjume pilo. La Arnam ano ahirjume hang pisi neli pajir-iklo. Hemphu Mukrang Pira Senja Arnam ahirjume. Lasi non kevangji apor arni an sitame nangli ako bonda ponthubompo, sangse ponthubompo si ning thelo. Neli kai arni pen sitame nelitum nangliphan nangchini-ik je nangli halaso aningkan pensi lapuson lunjir kabonda lapen nangli lunjir kasonse pu nelitum chini-ik, tame pini arni nelitum nangkahumri pen nangli bangso alamthe athak nangpachinidun pen choro-iklo. Lasi puthot nangli kabonda ponthu mate kapaklang ponthu bomjilang ma mate koson nangli non kamathapon? Oh, neli kamathapon ke ansose angko mane tok ponthubomjilang, tok thubomjilang. Bonda ponthubomjilang. Oh, neliphan mane kaprek kaprek channel atum ta mane lun kelunji aphan hangbom. Kalang dei. Lasi non isi kodak dak lo dei nangli kelun non tang ke? Kelun tang mane ini Kahon Production along si chelunbom le. Seta ko non isi Riso Kimi pu production pen ta neliphan lun kelun nang ha. Kalang dei. Lasi alunjir abang ke, "Pu-an raje keme, nangchu abi kethe, rana maso asonsi, turbong nang raje," pu. Bah, jumepik han, jang, Lunsepi Vaiphei, ma lapen ha, Thankuru Vaiphei lapen Amita Singh Vaiphei dei. Ahok lo, jume-iklo. Nangli kabonda pon alun. Lasi nangli kabonda tangka duk ave pen, nangli methang kachi-release tang ta do-iklo ma? Oh, neli methang dolo, jongjong. Methang jongjong. Jir ko-an do neli? Ya, mane ini pachethap pen jat pen ke neli ko-an lo 20 khon, 20 ta bak dolo. Oh, jir ingkoi, pleng-ik lo. Oh. Pleng-ik lo lapen ako neli, mane lun lunji pi neli pusitame dei, mane neli pidunbom. Kalang dei. Nangli kabonda alun si ko anut kaprek aphan ta lapu pi pajirdun. Lapen nangli ati-ot pidunbomsi pa-release bom lapu dei. Kalang dei. Tangte nangli hu kecheng pen penang an nangli pen nangchethan ateng pulote non penang 2024 mate 2022 abangso aningkan an ke nangli ningkan ingkoi ra kethom ingkoi ra phli pleng-iklo. Tangte hula nangli kasonse cheng aningkan pen non penang aningkan an nangli jir ko-an lo nangli kabonda pon kedotang? Ini jir phlikep bak do-ikpo. Jir phlikep bak do-ik dei. Nangli la jir phlikep angbong nangli kadokave alun amen nangli ning do-ik ya bang? Neli ning ave. Jir ko-an bang nangli ning do-iklo? Non la. Do-ik mane neli tok cheng mane neli lun pu kabonda cheng ke. Pini lo. O kanghon sera than nang pene kesom helo vi kangjang. Laso alun helo neli kebonda cheng lo. Kalang dei. Mane lun pen angbong kabonda cheng na lo, te ot neli mena chepilo, lamthe ta neli mena lo. Kalang dei. Lasi tu, oh, alun abang ke neli ta neli ning do-ik ta lo, lasi non ini kini bom ke, non malom asami ke pu dolo, anke O kanghon sera than, Pachudamtang Singkan, ako Chudamtang Singkan, Tisso Rongvang Atomon, lapen Chesong Amede, neli ning avedet lo mane. Alun do. Laso alunjir abang ke ante, koson lo kapaklang tanglo ma mate kapaklang klelang? La non nangli kipu. Oh, kepaklang tang sai dei. Kalang dei. Ke non kapaklangjilang, non nangli ketok bom mate nangli non kasonse kabonda pon bom jir ko-an do-iklo? Non ini kabonda pon bom ke, jir throksi jir nerkep bak do dei. Kalang dei. Ante labangso jir throksi jir nerkep angbong pen nangli komantu labangso abang nangli koni paklang pon-ikpo rat angno? Rat angno paklangji abang ke neli mane tisik sela. Kalang dei. Tisik sela. Te nangli lahai kabonda kasonse pen chenglok kadokave nangli lahai keduk kesuk kedung kesuk, atau keduk kesuk keboi do-ik ma ave? Do, mane dun te-ot ke-ulai, lapen lamthe, mane kaprek kaprek pu tokthap ra ta chokche. Chokche, chokche. Lamthe keboi lapen lunjir te-ot, lapen lamthe, oh, te-ot. Ate-ot, mane marang, tampe, hi, hai di, damya, damya di, bete lun ta lunlo. Kalang dei. Lapen te-ot pen, alamthe pen te-ot chibilai de pu ta juno. Lasi mane monit rat aphan parjuji pulo tangte. Neli ta thekthe lo he. Kalang, kalang. Ini si pu charli dunbom. Kali theksi. Ini dunbom lo he. Theksi neli ta tong-ik bomlo, paklang-ik bomlo. Pu bor-i dunbomlo, pu dunbomlo. Non amat ke nangli lamthe alun dak chokchelang pu nanghiji abang avela. Kalang dei. Lapen son dak chokche dak pu mane lahai nangpu dun abang avela. Kalang dei. Si choro lo, mado, nangliphan sitame, lapen nangli son pola nangli along lahai kabonda kasonse along komane nangkacheram nangkachethur ason do-ik ma? Oh, isi alun abang nang do, Rensing Killing pu. Mane neli abang te-ot ulai lo, oh, neli abang si lamthe ulai lo, Rensing Killing abang te-ot si nang ulai lo. Kalang dei. Lapen anut kaprek do-ik lang no? Anut kaprek avelo. Avelo dei. Choro-iklo mado, nangli kecheng pen kejut an. Pini ha kedamtang, Ko-an asengkan pen nangli pining asengkan an labangso lunjir lamthe kabonta. Labangso alamthe ahi aphuthak nelitum Karbi Daily News kelang arat aphan nangpachinidun pachoro piklo. Pu bongso Dengjir Rongpipi asarpi ahin pensi neli puthot lamthe isi hini arjupon thikpo. Lasi neli karjuponji alamthe abang ke pu henlo. Lasi nanglitum la bongso Dengjir Rongpipi la chiklo jon throksi angbong si jirkep alunjir paklang pondetlo. Lasi labangso along nanglitum ko-an kacherap kachetongdun dolo? Oh, neli mane sono ke cherap chetongdun ke la mane la poisa sitame recording anam pusitame neli cherapdunlo. Kalang, kalang. Oh, lapen te a-oso aphan ta bor-idunlo. Kalang dei. Dei, tangte la bongso Dengjir Rongpipi la chiklo jon throksi angbong pen nanglitum kabor-idun pen la rat angno jirkep an kepaklang ponlo. Lasi laso jirkep along paklang pondet pen nangli ko-an ning arong do lapen nanglitum hem atum ko-an ning arong do? Nanglitum labangso alunjir kacharjulong pen. Neli ning aronglo, nelitum ta he. Kalang dei. Apo pen neli ta he. Pe hem isi ta ik ate nelitum anta. Aning aronglo. Kalang dei. Tangte nangli sopi la hem along kedo kethak lapen kedo kedam a-ot adur abang nangli Karbi Daily News kelang arat aphan nangli pachiniji ma? Oh. Non mat ke mane nelitum alang jongjong puta padamdelang, kalang, vet pu jat abang ke. Program along ta kaike ta ate atum pen, a-ik atum pen, lapen te nelitum pensi dam rapet do rapet lang non mat ke. Lapen bongso Dengjir la hem asai keklem lapen kacharli ahin kopi koson ma nangli pachini tha? Oh, non mat ke la kene lo, paghor along keklem akam abang ke kasu arlum hai lason nangthidunver. Kalang dei. Lapen te la hem kacharli ahin abang ke? Oh, kacharli ahin abang ta aning hang non mat ke he. Lapen te kelun ma kekan abang si bisi aning hanglo kelun aphan ta. Kalang dei. Hodai ta mane dojoi non mat ke akai kemang lo bongso sitame lunse pisi kemang lo pusi kelun abang aning hang mena kapu. Oh, lason lo. Lapen la son lo pu school ahin. Kacharli ahin abang ke. Oh, kacharli ahin abang ta alang isi KM ke dolo he. Sita mo non amat ke chinine lang mati dei. Kalang. Mo la kemechur an kosonji ne. Kali la non ya, neli karju abang hala abang ke aim in life le he. Sitame non alangli non kacharli bom ahut abang ko, kopi koson angdeng ma pu la. Percentage ko ke ya. Oh, pini mesen non mat ke he. Kalang dei. La kacharli abang ke asa-o aning kere saya, oso abang la-an hiri. Mane kejui arta mati. Kalang, kalang, arta la palo. Lasi pu thekpon bompo. Lasi. Bor-i, mane bor-i aphan aning hanglo. Asa bura pusitame laphan abang si bisi important ni pilo jo, mane kacharli ahin sitame. Kalang dei. Pathekji pu ahin abang ke. Ta oso abang chinine dal he mo the an abang ke. Tangte la, bongso Dengjir la ani lapen lason, son po, a-ik lapen amu lason ate lapuson do-ik lang ma? Oh, do. Alanglitum pi pi tong charli le ne? Alangtum non mat ke a-ik abang commerce si charli. Lapen? Ate abang ke arts si charli. Labang aki bisi lo lapu le dei? Oh, la aki bisi lo, Dengjir ke. Alo suso akleng lo, pinso suso daram lo. La aki bisi. Anke la aki bisi lo. Choro lo, Karbi Daily News kelang arat aphan son klardak lamthe nangli hem lamthe, kecheng lo kadokave la bongso Dengjir lamthe nangli pen pachini pon thek apot. Lasi kejutsi ni tangte bongso nangli ahin pen solangdo Karbi arat kedo-an mate Karbi Daily News Channel kelang arat aphan kapachiniji mate kachiningreji ason do-ik lang ma? Do. Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli lunjir nanglang pipon iktha. Neli lunjir arju ikpon ikji pulote, Kanghon Production pu YouTube along search te thekpon long ikji. Lasi kadokave Karbi Daily News kelang arat do-an aphan sitame choro lo, kardom. Kardom bongso. Ingjir Rongpipi aphan kuru aphansi neli arjupon ikpo. Je alangli ahin pen kopine solangdo Karbi arat kedo-an mate Karbi Daily News Channel kelang arat do-an aphan pine ni nangli ahin pen kepachiniji do-ik lang ma? Mane nelitum non la Kanghon Production along. Kanghon Production along jokso. Nanglitum production amen? Oh, nelitum production amen ke Kanghon Production angjokso. Kalang dei. Lasi laso production angjokso along mane Karbi, mane Karbi arat do-an, nelitum aphan un, la-an sose cherap cheto ho orang pidunji, nangpidun iktha pu aphansi neli ahin pen jongjong pen choningri iklo. Kalang dei. Puthot neli pu bongso Dengjir Rongpipi asarpi, Sangpi Singtu Beypi ahin pensi puthot Pini nangli ahin pen pachiniji alamthe do-ik lang ma Karbi Daily News kelang arat aphan? Oh, lapulo nanglitum. Mane nelitum hem nangkahumri pon nelitum, neli ahin pen ta mane ning arong lo. Nelitum ta ning arong lo. Dak kachingki chethan lo. Lasi, la do-an, Karbi Anglong do-an atum aphan sitame.